20 years, we still here. Hallelujah. Me vakatakila tiko ga na dina. Ena dina ga. Hallelujah. Na veimataqali lasu kei na veimataqali vakacacani era kila vinaka tu na italatala. Era vunautaka mai na nodra pulpit. Talatala qase, talatala ni wasewase, o ira na tuirara, o ira na dauvunau. Nikua se cici tiko ga na New Methodist. Baleta cava? Baleta e vakatara na Kalou ena siga vinaka nikua. Au vakasamataka ni caka tiko na veivakalotutaki ena dua na koro, ena Saukani, Thompson Park. Hallelujah. Na basi qai lako tiko me lai pikitaki ira tiko mai me ra mai vakarorogo. Hallelujah. Ena tauni sara ga qo Navua. Na italatala qase ni wasewase. Hallelujah. Veiwekani ni ceva. O koya qai vosataka na basi ni lai pikitaki ira tiko mai na ivavakoso. Nona reverse ga na basi, na kobou ni basi, qai curuma o talatala qase. Qai cicivaki koya mai na keria i valenibula, mani berata na valenibula, mani kau sara yani ki na mortuary mai Suva. Emeni. Kaya vei keda na iVola Tabu, na ivalavala ca taucoko e rawa ni bokoci. E dua ga na ivalavala ca e sega ni rawa ni bokoci ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Ia na noda vosataka na cakacaka ni Yalo Tabu. Amen. So I stand today to declare once again, before we hear the word of God, the faithfulness of God. Amen. The faithfulness of God. Au vakasamataka ena rauta tiko na 2003, early stage of 2003. Amen. Dua na timi ni YWAMers, o ira na YWAMers, Youth with a Mission. Eratou lako mai me ratou mai veivakalotutaki tiko i Viti. Ia, sa oti e rua na macawa, eratou sa, me ratou lesu tale i Nadi. Me ratou sa vuka yani ena vanua eratou lako mai kina, mai Texas, ena dua na tauni mai Amerika o Texas. Me ra sa lesu tale kina o ira na YWAMers. Nodra iliuliu tiko mai e dua na turaga na yacana o Joshua. O koya e professional golfer. In fact, he's a millionaire, but he surrender his professional golfer and start to work as a talatala or as a missionary. Sa qai nona ministry na drive a distance. Me vaka na golf, era dau mokuta na polo. Qai yacani nona ministry, drive a distance ministry. Ena Siga Tabu ya o ratou lai tiko ena Sandalwood Inn mai Nadi, mai Matanitara. Ena macawa ya me ratou sa vuka lesu tale kina, me ratou lako tale i Amerika. Dua na marama o Repeka, dua vei ira na imatai ni marama e bau kalawa mai ena New Methodist ena gauna ya. E cakacaka tiko i Sandalwood Inn, o koya tukuni yalo ena Siga Tabu ena lotu mai Nadi, na marama ya o Repeka Codrokadroka. Sa qai tarogi vei Repeka e cakacaka tiko na Sandalwood Inn, "Excuse me, lady, do you know any church around here or your church maybe? We want to go with my team, 38 YWAMers, to go and church there." Sa qai tukuna o Nau Repeka, "Okay, we have a church in Vatualevu, but our church is only, it's a bamboo church, bamboo wall church." Gauna ya na valenilotu na Camp David se na Living Hope Church mai Vatualevu, neitou lalaga na bitu. Au kaya tiko oqo, 2003. Amen. O ratou sa mani lako sara i lotu, le 38. Voleka tiko ni 40, sa qai o rau na veiwatini erau veiliutaki tiko. O ratou lako yani, o yau lako mai Suva, na gauna ya sa tekivu tale ga kina na State Theatre. Au lai vakaitavi ena State Theatre i Suva i Nabua, o Radini ga e vunau mai Nadi. Oti na ivunau, sa sureti ratou o Radini, "All of you to come home, to come and have lunch at home." Sa tukuna sara o Joshua, "Oh, plenty of us, look at us, 38 of us." 38. Keitou na lai kania oti na kemudou kakana. Tukuna o Radini, "Sega, dou lako mai, dou lako mai, dou lai vakasigalevu i vale." Ka tukuna o koya, "Sega, ena rairai ca, e sega ni dodonu me keitou lako tu yani. Sa keitou rui lelevu." Qai dua tale na siga, dua tale na siga, bera ni keitou lako na macawa oqo, keitou na lako yani. Sa qai tukuna o koya, "Okay." O talatala ga e tiko mai Suva. "My husband, Pastor Atu, is still in Suva. Okay, you come. What day?" O ratou tukuna, "Keitou na vuka na Siga Lotulevu. So, let's have a dinner on Wednesday." Au yaco mai, sa tukuna o Radini na itukutuku, keitou sa vakavakarau, voli so na barbecue, me keitou mai